Mangkèn bânnya' musibah-musibah, bencana-bencana. Mangkèn nèka bârâmpa can kekuatan 5 bâi 10 kilo, èngghi. Gempa kemarin itu. Ada 6 skala Richter. Ghulâ sè sossa tako' pas dâ' Richter ghu' lagghu'. Pas ta' ketemu Richter, goyangannya goyang dompet. Wuh. Wuh, la. Ghi' bâdâna orèng sè talatèn ngajhârin Al-Qur'an dâ' na'-kana' kènè', sarafa dzalika anhum. Maka musibah sè rencana èpatoron bân Allah ka'ènto, èbuwâng bân Allah, èpaambu, èyallè bân Allah. Iyâ, pola lèndhu sè ri'-bâri' ta' dâpa' ka kanto kèng ghi' bâdâ orèng morok Qur'an, pola. Iyâ, jhâ' ghun pola. Kan èngghi napa bhunten? Loh, ada lima musibah sebab lima pekerjaan. Salah satunya, "Ma dhaharat fihimul fahisyatu illa fasya fihimul maut." Bila dalam satu kaum itu banyak perbuatan zina, maka pasti akan terjadi musibah yang banyak menyebabkan kematian. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè abdhina amolja'aghi tor abdhina na'zimi, secara khusus Al-Habib Ahmad Taufik ibnu Muhdar, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatih fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi para ustad, para kiyaè, wabil khusus Al Ustad Muhammad Amir Mannan sareng Al Ustad Haji Muhammad Wahib Anwar. Malar moghâ beliau berdua senantiasa sehat, èparèngè lanjhâng omor. Yang terhormat para pejabat pemerintah, wabil khusus Kepala Desa, Kepala Desa Jumpereng, Bapak Muhammad Osman, SE, Kepala Desa Bilangan, Bapak Agus Subakti, jhughân dari Bhabinkamtibmas, Babinsa, sè jhughân hadir, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati turunnya Al-Qur'an, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat rahimakumullah. Nyo'ona sapora, bânnè kèng niat lambat hadir, la berangkat marè maghrib ghellâ'. Dhâddhi kèng ghi' bhuru dâpa' asli, ghi' bhuru dâpa' namong ngampong ka Jeddhing ghi' bhuru neng è Martajasa. Ambu ka Jeddhing, pas langsung dâpa', pas tama-tama, pas ka ka'dinto. Dhâddhi waktu cukup malem, karena pajhât berangkat ba'da maghrib dân kaulâ. Ampon la dibela-belain, la ta' abhâjâng Isya, la ta' abhâjâng tarawih. Karena tako' ta' jhâpo' ka tempat ka'dinto. Ternyata akhirnya masih dâpa' ka ka'dinto, berangkat marè maghrib 9.30 bhuru dâpa'. Èngghi karena jauh, dhâddhi nyo'ona sapora. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Nuzulil Qur'an ka'dinto aponapa ma' diperingati. Toronna Al-Qur'an ka'dinto aponapa ma' diperingati. Kalangkong. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ memperingati Nuzulil Qur'an ka'dinto mènangka sebuah bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena diberi Qur'an mushaf 30 juz tanpa osa atapa. Tanpa ka Gua Hira, tanpa mitsla solsolatil jaras, ta' osa kaulâ bân ajunan ka'dinto sebagaimana bunyi bel yang mendentum sampè' dâlâ locodhâ dhâng-ghendhângan, tanpa mengikuti kasus per kasus. Ka'dinto mènabi dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi harus melalui 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapè kaulâ bân ajunan ka'dinto langsung serta-merta 30 juz gratis, tanpa ada perjuangan. Jhâ' sakènga bâdâ perjuangan, ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan persis seperti yang dibaca qori barusan. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Jhâ' sakèng engko' rèya matoron Qur'an ka ghunong rèya. Ka ghunong, Qur'an èpatoron ka ghunong. Maka ghunong ka'dinto bhâkal neng-enneng ancor, berkeping-keping karena tako' ka Allah. Qur'an ennas. Jelas kan? Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, para rabu, ta' ètoronè. Adi, kamu panjhennengngan pangoca', "Engko' ètoronè Qur'an?" Tadâ', jhâ' bhâi-ghâbâi sampèyan. Ètoronè, bhunten. Napa? Èsangkolè. Èwarisin. Sehingga kalimatta dalam Al-Qur'an ghâpanèka kaangghuy aurasna, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Maka karè-karè, maka kemudian kami mewariskan Qur'an itu kepada hamba-hamba pilihan kami. Mewariskan. Warisan. Dâremma warisan. Langsung ollè, ta' osa alako. Padâ panjhennengngan rèng seppona sobung omor, ollè nèng-onèng langsung ollè tabbhâ'. Panjhennengngan sobung, pasèra, rèng seppo panjhennengngan sobung omor, nèng-onèng pon BPKB bân mobil la bâdâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Lah, ka'dinto pas ta' èsokkorna. Harus kita syukuri nuzulil Qur'an, turunnya Al-Qur'an. È bân-sabbhân bulân Ramadan ka'dinto. Biasana sè memperingati ka'dinto adalah rata-rata masjid bân mosolla. Mon pribadi tadâ'. Malarat. Mon molotan, per orèng bâdâ. Kèng mon nuzulil Qur'an, bhunten. Dhâddhi mungkin momentum ka'dinto bânnya' pajhât èpondhut masjid bân mosolla, karena Qur'an ka'dinto diajarkan di masjid dan di mosolla. Diajarkan di masjid dan mosolla. Bahkan bâdâ kalimat ka'dissa' para rabu, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimis sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto mènabi kasokan matorona musibah dâri attas langngè' ka bhumè. Pas Allah ka'dinto ghi' mèreng bâdâ orèng sè talatèn ngajhârin Al-Qur'an ka na'-kana' kènè', nah, berarti nèka langghâr. Berarti nèka mosolla. Berarti nèka masjid. Ghi' bâdâna orèng sè talatèn ngajhârin Al-Qur'an dâ' na'-kana' kènè', sarafa dzalika anhum. Maka musibah sè rencana èpatoron bân Allah ka'dinto, èbuwâng bân Allah, èpaambu, èyallè bân Allah. Iyâ pola lèndhu sè ri-bâri' ta' dâpa' ka kanto kèng ghi' bâdâ orèng morok Qur'an, pola. Iyâ jhâ' ghun pola. Kan èngghi napa bhunten? Lah, mon èmot ka panèka para bapa', èbhu, mon èmot ka panèka, mon enga' ka panèka bahwa orèng morok Al-Qur'an ka'dinto sala sèttong sabâb salameddhâ dhisa, sala sèttong sabâb salameddhâ kottha, berarti pahlawan tanpa tanda jasa itu adalah orèng-orèng sè morok Qur'an. Sè talatèn morok Qur'an. Orèng morok Qur'an ka'dinto telaten istiqomah ka'dinto, ka'dinto manusia luar biasa menurut dhân kaulâ. Loh, kok bisa? Ijâ tadâ' bâjârânna, ghi. Gratis. Sala ta' patè èarghâi bi' wali santri. Jhâ' sakèng èarghâi, èntarèn kèyaèna ècabisin, èyaterraghin pottrana, paghi' ècabisi obâng. Nèka kan èngghi. Dhâng-kadhâng bhunten, la temorok nono'anan tatangghâ. Kèyaèna pas atanya, "Rè la ana'na sapa polè, rè? Rè la ana'na sapa polè, rè? Ya, la anyar polè. La temmo la ambu, ca'na. La ta' ngajhi abit ollè satengnga bulân, èdhing-ngèdhingngaghi, mala ta' ngajhi polè. Ambu, èkowa. La ambu, maso', la ta' ètemmo kabhâr." Èngghi. Dhâng-kadhâng sè lucu, para rabu, rèng towana jhughân ta' onèng jhâ' ana'na ngajhi ka kassa'. Oh, bâdâ, ghi, bâdâ, ghi. Bâdâ, bâdâ. Asli nèka. Bânnè kuisin short. Asli. Bâdâ. Ètanya'aghi, "Eh, ana'na kakè ngajhi ka anu?" Tao. La nèka la dâpa', Pak, Bu. La dâpa'. È sèttong zaman nèka jhâ' ghu'-lagghu' mènabi akhèr. Nèka saya'ti lambâ', èdhâbuwi saya'ti. Mon mangkèn bânnè saya'ti, ata, pon. Akan datang, èkowa. Mon mangkèn bânnè akan datang, datang, ampon. Jadi, akan datang satu zaman di mana di zaman itu ada banyak orang lebih peduli kepada anak anjingnya daripada anak sendiri. Ya, jhâ' rèng è Madhurâ ta' patè bâdâ patè. Sapè. Mungkin èngghi, kan? Lebbi peduli ka sapèna tèmbhâng ana'na dhibi'. Dhâddhi, istilah ghâruwa la an yu'adziba rajulun jarwa kalbin khairun min an yu'adziba waladahu min sulbih. Ini kan. Bâdâ kalimat kan, saya'ti zamanun kan, sini. 'Alan nasi la an yu'adziba rajulun. Jadi, kalimat apa? Mon Arab, Pak. Yang bi' kaulâ ta' nyocol Arab aja, bânnè rèng Arab. Kecuali Habib. Pon, ghânèka. Coba orèng-orèng Madhurâ'ân, termasuk Musleh. Mon sapèna ompama ta' molè sampè' magrib kan posang. Duh, sènga' èkèco' orèng rèya. Coba mon ana'na ta' molè sampè' magrib kan dâ' apa? Pangoca', "Dâmma kacong, yâ?" "Yâ la biyasa. Yâ la palèng bâdâ kon-kancana biyasa. Ta' molè malem biyasa." Pèkanyagi, "Bâh, bâ'na ma' ta' èkaposang ana'na wa ta' molè malem. Dhu apa jhâ' kè'-lakè' ta' kèra ngandung?" "Bâh, ta' kèra ngandung, kèng mon mabârâ, ghi." Perhatian, perhatian. Sè ngonjhângan lèndhu, sè râ-bârâ ghânèka. Dhâddhi kalimat, "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullah bi iqabin min indihi." Bila maksiat itu sudah rata di umatku, ammahumullah bi iqabin min indihi. Allah itu akan meratakan musibah pada umatku itu. Èparata bân Allah, èparajâ. Faqalat Ummu Salamah, fasa'alat Ummu Salamah, maka atanya pasèra Ummu Salamah, "Ama fihim nasun shalihun?" Sobung orèng bhâghus èngghi Nabi Muhammad bâktona ka'dinto? Qala, "Bala, bâdâ." Qalat, "Kaifa yusna'u bihim?" Èpakadhi ponapa orèng bhâghus bâktona ka'dinto, mon musibah dâteng, jhâ' lèndhu, jhâ' banjir? Qala, pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Yusibuhum ma asaban nas." Ya, mon sè jhubâ' ècapo' banjir, mon sè jhubâ' ècapo' lèndhu, mangkè sè bhâghus padâ ècapo' kèya. Ta' èpèlè, dimma bâdâ lèndhu andi' tatakrama. Èngghi, èngghi. Bâdâ banjir andi' tatakrama. Ri'-bâri'en ghâruwa. Saparpan banjir ghâruwa. Lèbât dâjâ la ta' bisa, lèbât lao' la ta' bisa. Lepas neng-neng motor, Pak. Mon la banjir ngari-bâri. Ya benar, mah. Lah, itu yang paling banyak mengundang musibah bencana alam itu apa? Zina. Ma' pas èsep dâ' iyâ, yâ. Sambi èkèr-pèkkèr, yâ. "Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Jelas itu hadisnya. Kalimatnya diri ada khamsun bi khamsin, khamsun bi khamsin. Ada lima musibah sebab lima pekerjaan. Salah satunya, "Ma dhaharat fihimul fahisyatu illa fasya fihimul maut." Bila dalam satu kaum itu banyak perbuatan zina, maka pasti akan terjadi musibah yang banyak menyebabkan kematian. Corona, ghuru, kan la molè, ghuru. Jhâ' onjhâng polè, jhâ'. Ghuru, mon kadhung dâteng, èdap-ghârâdap, èdap-ghârâdap, Omikron apaan, can? Corona, ghuru, wuh, jhâ' ngètèk, jhâ' sèttong nèka ta' èbhendhem, la bâdâ pengumuman polè. Wuh, ngètèk mon è Pamekasan. Tao nèng mon kanto, tadâ' ghi. Ada, ada, alhamdulillah. Buru ka tasè' ngara. Iyâ, pola mon ka Jung Bèrèng, mon ka Bilangan, tako' yellas, bro. Tako' pas dhâddhi kapal, ngara. Tè-saktè ongghu rèng kanto. Dhâr terrosa sehat. Mandhâr terrosa salamet. Kèng amin ètto lo cokop. Usaha dâ' remma ghânèka. Empèyan terutama ka binè'an. Binè'an rè ampo ta' patè kowatan. Marè dhingngaghi. Empèyan mon bâdâ rèng arayu ghâruwa, empèyan ngoca', "Kaulâ bânnè kèng tandhâ, Ka'. Mas, jhâ' la emmas, jhâ' yayang, jhâ' la apa dâ' iyâ la. Kaulâ bânnè kèng tandhâ. Sèttong kèng masalah aghâma, duwâ' kaulâ andi' eppa', pènta ka eppa'." Ya. Sè lakè' papagghun maksa, "Enjâ' ko' tanggung jawab." Pas koca', pas prèt. Nèka mon èrot-torot, mon èrot-torot, ka'dinto para rabu yang jadi korban bukan laki-laki, tetep rèng binè'. Èngghi. Sè todus sèra? Rèng binè', mon la kadhung dâ' iyâ, ro. Pas sampèyan andi' ana', ana' pas èbuwâng. Wuh, sala la dhusa bâgi apo'-tompo' dhusa. Sè lakè', buru lancèng polè. Ta' ètemmo. Dhu, pas ètes jhâ' rèng dâ' pangettèsna mon lakè'an. Mon binè'an kan bâdâ pangettèsna. Ini virgin apa endak kan nèko. Nèka ngastètè sampèyan, nèka urusan katodusan, laèn urusan ka Pangèran. Laèn. Kaulâ mator nganèka mangkèn, kaulâ harus menjelaskan sebagai dai, kaulâ harus menjelaskan ini. Kenapa? Karena yang jelas, orang yang berbuat hanya segelintir, yang akan menikmati musibah banyak orang. Èngghi bhunten? Èngghi, kaulâ ngoca' menikmati. Artèna perrè, ra. Malèbâk sopan, ra. Yang akan mendapatkan musibah itu banyak orang. Sè nget-nenget ghun ghânèka. Nyamana ghânèka. Budhu nèka kabâdâ'ân. Torè du'aaghi dhâr mat salameddhâ. Terro sampèyan mon terro salamet, terro. Ummarul masajid nèka èoladhi bân Allah. Orang-orang yang memakmurkan masjid nèka èoladhi bân Allah. Artèna sanèka. Kaulâ nerrangaghi duwâ' mangkèn, karna sè nangghâ' nèka masjid. Sèttong, orèng sè ngajhârin Qur'an nèka bisa masalamet. Duwâ', orèng sè mamakmur masjid. Dhâddhi, orèng sè makmur masjid nèka, sè memakmurkan masjid è bingkèng nèka, masjid napa? Darussalam èngghi, ghi. Masjid Darussalam nèka èmakmurraghi. Dhâddhi nèka mon sajân makmur, nèka mon sajân rammè sholat berjamaahna, kegiatan keagamaan è ka'dinto sajân bhâghus, ka'dinto insyaallah musibah sajân kènè'. Ya, mon ghun musibah pribadi-pribadi biyasa. Atokar lakè binè ya biyasa. È kamma bâdâ rèng ta' atokar lakè binè. Mangkana ghulâ ta' parcajâ mon pas bâdâ orèng ngoca', "Ghulâ la 30 taon akabin ghi' ta' toman atokar." Jâ, dhu. Jâ' no-anu napa? Ta' bisa. Ta' bisa, ghân dhâ'ârân bhâi kadhâng dhâddhi ghâridhu. Èngghi. Èngghi, napa polè pas bab bâlânjhâ. Wuh. Wuh. Dâna. Nèkana nèka jhâ' kot-belkot. Èngghi. Èngghi. Kan ghulâ mator, ghi. Mator, ollè. Rèng lakè' nèka yang dibutuhkan adalah, ya, ini lagi, yo. Lu neng-neng. Ini lagi, ini. Rèng lakè' nèka sè èkabhuto dilayani dan diikuti. Èngghi, Pak? Dilayani dan lè' ko' mellèyaghi rèya, ghi. Pokok senneng. Empèyan mellèyaghi emmas 10 gram, empèyan. Ya, ko' mellèyaghi rèya, lè'. Ghi, mekkat. Lè' ko' terro anu, lè'. Ghi, dilayani. Adhâ'âr èlayani, mè' marè. Mon rèng binè' laèn, Ka'. Mon rèng binè' nèka sè èkabhuto adalah diperhatikan dan dibelanjai. Mentè ghâllu, kèng ghâllu. Ghulâ bânta, ghulâ jhâu dâri Mekassar. Ghulâ tanya ka sampèyan, bânta ghulâ nè bhendher napa bhunten? Wah, rammè. Dibelanjai dan diperhatikan. Sia. Setuju, setuju. Sia. Ghâbây status WA. Yang dibutuhkan laki-laki itu adalah diikuti dan dilayani. Rèng lakè' nèka. Èngghi, rèng lakè' nèka, layani. Jhâ' mèyan ta' osa pas dhulâng, ma' nyarè lako. Jhâ' bânnè rè-kèrè. Lè', ko' ngakan, Lè'. Oh, ghi. Ta' osa dhulâng. Nèka nè jhuko'en bâdâ è kanto, anu bâdâ è kanto. Selesai. Bânnè pas ngoca', "Nyèndhongaghi, yâ." Ten, ta' osa. Kon la duduwaghi. Jhâ' rèng kadhâng padâ bân rèng ta' kennal. Ko' ngakan, Lè'? Kan ngakan. Bâdâ jhuko'en, Lè'. Lagi tèngghu dhibi'. Yâ, Lè', ko' mellèyaghi anu, wah, aroko' monono. Rèng lakè' ghun ghânèka sè èkabhuto. Ikuti, layani. Lè', ko' cè' pelengngen, Lè'. Èkerrèk, Ka'. Ma' pelles, Lè'. Ma' pelles, Lè'. Ghuru berarti belanjâna korang. Mon belanjâna tobu, ghuru sesuai request. Mon belanjâna tobu sesuai request. Anu, laonan, Lè', kok bâk laon. Mon belanjâna ta' tobu, ghuru bâk cermet, ghuru santa'. Padâ bânnè landhu', ghuru. Lho. Mon rèng binè' yang dibutuhkan adalah gini, Kak, belanjai, perhatikan. Kenapa? Karena ini kebagaikan dua sisi mata uang. Apalah artinya èbelanjai mènabi tidak diperhatikan? Apalah artinya malolo diperhatikan yang tidak èbelanjai? Jadi dua gini, mon ajhâlân ghâghâ, ghâghâ. Bener, ghi? Ta' osa kerrèk, yâ, ghi? Ta' kèra mènta kerrèk, kan? Kok la tanya'aghi, "Ana' apa, yâ, Lè', ma' cora' anu, pelengngen?" "Èngghi, kaulâ pelengngen, mellèya Bodrex." Ta' osa, "Enten kaulâ kowat mellè dhibi'." Ghuru ghâli tanya'aghi marè, wah. Dâteng dâri kalako sampèyan, pas binèna ghuru pas dâteng, ghuru pas abhânta, ghuru bukan mau mencari jalan keluar itu. Apa? Èkèdingngaghi. Kor lagi èkèdingngaghi. Iyâ. Jhâ' rèng nèka, Mas. Can anu ma' nèka. Anu can sapopo nèka. Marè ambu tèdung, pon. Ghuru jhâ', arè bâ'ân rè jhâ' rèya, Lè', bâ'ân rè kodhu sabbhâr. Mè' nèng-ponèng empèyan. Ta' butuh jalan keluar, butuh didengarkan. Bener, ngghi, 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 ngghi. Iyâ, rowa la. Neng ako. Wis, dhâddhi kaulâ mangkèn abâli ka pembahasan awal. Eho nèka, nèka, eho, eho. Abâli ka pembahasan awal, bahwa kaulâ minta tolong Quran diajarkan, dua, masjid dimakmurkan. Selamat, pon. Selamat. Nèka, nèka, karena mangkèn bânnya' musibah-musibah, bencana-bencana. Mangkèn nèka bârâmpa can kekuatan, 5 bâi 10 kilo, èngghi. Gempa kemarin itu. Ada 6 skala Richter. Kaulâ sè sossa tako' pas dâ' Richter, ghu-lagghu. Pas ketemu Richter, goyangannya goyang dompet. Abu. Abu, Allah. Duh. Merè, merè, merè. Pas bâdâ orèng atanya, "Anapa rèng bhâghus nèka ma' jhughân ècapo', Kè? Ma' rèng jhâ' rèng sè nget-nenget rèng jhubâ' ma' sè bhâghus ma' jhughân ècapo'?" Nèka pertanyaanna Nabi Musa dhimèn dâ' ka Allah. Ajunan mè' Nabi aghâbây musibah, ma' pas èpaomom, "Ammahumullah," ma' èpaomom. Jhâ' rèng sè nget-nenget ka'dinto sè jhubâ', ma' sè bhâghus ma' jhughân ècapo'. Oh, iyâ. Pas dhi-budhina Nabi Musa ka'dinto èpasarèn bân Allah. Tasarèn, srèt. Bâkto tasarèn ka'dinto, pas èutus bân Allah rombongan bilis kaangghuy ngèkè' Nabi Musa. Kèng sè ngèkè' bânnè ngèkè' kabbhi. Palèng duwâ'ân. Lho, nèka Ustaz ponan takerjhât Nabi Musa, pas èpatè'è kabbhi. Bilis ghuru èpatè'è kabbhi, sè aghâlâjâr, Bu. Parèksanè sareng Allah. Bâ. Ma' jâgâ Musa, kèkè' bilis. Dâ'emma bilis, patè kabbhi bân abdhina. Sè kèkè' bârâmpa? Korang parèksa, dhu, ma' ghi' mèkkèr, la. Jhâ' rèng la rèng-bhâreng, pas patè kabbhi, iyâ padâ bân engko'. Dhu, ma' mèkkèr, kemma sè bhâghus, kemma sè jhubâ', padâ ras kabbhi. Mangkana kepentingnya ada al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Patang salang paèmot kalimatta ngangghuy musyarakah. "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Dhâddhi ngangghuy wazan tafa'ala, musyarakah, saling berwasiat. Berarti tidak hanya aktif satu, harus dua. Muslim mangkèn maènga', suatu saat Muslim kodhu paènga'. Sènènga. Sè lakè' maènga' ka sè binè', suatu saat sè binè' kodhu maènga' ka sè lakè'. Jadi ketika dia sudah biasa memberikan wasiat, memberikan nasihat kepada orang, berarti dia harus siap untuk dinasihati oleh orang. Karena kadang begini, abâ' ghun siap menasihati, tapi tidak mau menerima nasihat dari orang. Lagi ghânèka ècapo' sifat sombong. Ikuti cerita berikut ini. Dulu, ketika Nabi Muhammad bercerita tentang bahwa "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibrin." Lo' kèra maso' ka sowarghâ mon orèng nèka para rabu neng dâlem atèna bâdâ sateppong mèbber, sebiji atom, sekecil atom ada sifat sombong. Ngètèk sahabat, "Duh, duh, duh. Mon pas ta' maso' sowarghâ, dâ' remma, dâ' remma." Pas akhèr sahabat pas mator, "Mon abdhina bâ' maso'a, Nabi, jhâ' lebur asandalan mapan, kalambhi mapan. Kalambhina abdhina ka'dinto mapan anyar, sandal abdhina anyar, bâ' maso'a sombong." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Enjâ', jârèya bânnè sombong, jârèya nyokkorè nè'mat Allah." Lho, pasèra sè sombong ka'dinto, Nabi? Al-sombong rèya adalah, kèngaè nèka, ghi? Kèngaè, ghi? Sombong nèka batarul haq wa ghamtun nas. Èpaènga' orèng ta' endâ'. Pas pendapat dhibi' malolo sè bhendher, nèng laèn pas malolo sala. Ghânèka makè mèskèn, sombong. Kan bâdâ orèng pas ghun dhin dhibi' malolo sè kodhu tarèma, dhin orèng pas tadâ' ta' maso' sakalè. Bâdâ tadâ'? Mon can ranyèngnga cora' cermet, cora'. Mon can ranyèngnga cora' cermet, cora'. Cora' pegghel bâdâ sè èara rowa. Lepas mala ennem ngono lho. Lah, sedangkan sombong ka'dinto, ghellânon, sombong ka'dinto akan menjadi sebab dusa ta' kasapora. Bâdâ dhâbu, maksiat sè tombu dâri nafso, yurja ghufranuha. Kènèng arep èsapora. Tapè maksiat sè tombu dâri sombong, la yurja ghufranuha. Ta' nèng arep èsapora. Kesalahan sè ghun ollèna nèka nè, nafso. Iyâ, jhâ' rèng manossa kan andi' nafso. Dhâddhi mon sampèyan terro ka pèssè, terro ka mobil, terro ka rèng binè', biyasa jhâ' andi' nafso. Mon malaèkat coma terro ka rèng binè', jhâ' adâ' nafsona. Mangkana bâdâ ulama adhâbu, mon pas sampèyan bisa kowat nahan nafso, berarti sampèyan tingkatna lebbi tèngghi tèmbhâng malaèkat. Allah. Biyasa, mon jhâ' nyaman nafso. Sèra sè ta' terro bhârâng nyar-anyar. Kaulâ bân sampèyan nèka kan orèng anyar. Bhender? Kan anyar. Bang, tanya anyar, jhâ' lajuwân eppa'. Bânnya'. Anapa? Jhâ' rèng bâdâ sè laju. Sèra? Emba. Emba anyar. Bâdâ sè towa'an, juju'. Masjid dhika anyar tèmbhâng Masjidil Haram. Masjid dhika anyar tèmbhâng Masjid Ampel. Anyar kabbhi nèka. Adâ' sè laju. Adâ' sè kidam ghun. Sè kidam ghun Allah. Ma' pas cengngeng dâi. Berarti ta' apal ka wujud kidam bâko, ruri. Sè kidam kodim nèka, sè kodim nèka, kodimum baki nèka, sè laju nèka, sè awal-awal nèka. Sèra? Ya Allah, mon laèn anyar kabbhi nèka. Anyar, anyar, anyar. Mangkana orèng nèka kan anyar, pas lebur ka bhârâng sè nyara anyar. Andi' roma la mapan anyar, tatemmo bân sè anyaran polè, terro polè. Andi' mobil anyar, pas bâdâ kalowaran anyar polè, terro polè. Andi' binè anyar. Nyarè polè. Nyamana jhâ' la manossa. Adâ' cokop, ghulâ ghi' ta' toman nemmonè bâdâ orèng nondi' mobil baru pas ngoca', "Cokop, ya Allah. Nyo'ona, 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 saporana, saporana. Kèng ta' kowat, ya Allah, cokop, cokop." Adâ'. Ca'èpon istilah dân ghulâ ghuru ècapo' panyakèt pao mana lagi. Lah iyâ, mana lagi? Mana? Mana? Nah, lagi. Jhâ' sakèng bâdâ duwâ' jhurâng emmas, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Labtagha salisan," pagghun nyarè jhurâng sè nomer tello'. Dhâddhi bâdâ jhurâng duwâ', la possa' dhâri emmas, pagghun nyarè. Coba sampèyan mon andi' toko, tokona la pa'-empa', ajhâlân kabbhiyân, pagghun, mokka' cabang polè dissa'. Napa mokka' cabang polè? Terros cabang, cabang, cabang. Matè, Pak. Adâ' la. Cabang ta' maso'. Kabbhina mèmpè. Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn parappa'na ngèddhâ. An-nasu niyam. Nèka ngèddhâ kabbhi nèka. Muslim nèka ngèddhâ mangkèn nèka. "Wa idza matu intabahu," mon matè, jâgâ. Lah, sedangkan ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn ngèddhâ. Mon ngèddhâ berarti sè peddhâng sè èkaandi' nèka mèmpè kabbhi. Mobil sè ètompa' ghulâ ghuru mèmpè ghuru. Ghuru bânnè ghuru. Ghu-lagghu sanna bâdâ dâlem kobhur jâgâ. Masa' pas maso' bân bil-mobil. Ma' nyarè lakon entara dâ' emma. Sè saè dâ' remma, kèbâ ka akhèrat. Kadhi ponapa? Kasadhâka. Èsadhâkaaghi mobil, iyâ bânnè mobil. Sampèyan mon dhi'-andi' dhâggi' langkong-langkong powasaan, pabânnya' asadhâka sampèyan. Nabbhi nèka mènabi powasaan, dhâri sakèng lambâ'ân, lambâ'ân bân angèn sè ser-ser-kesserran nèka. Angèn nèka lo' osa onjhâng dâteng dhibi'. Ser, ser. Ta' onèng ma' pas dâ' angèn sakalè setir. Lah, onjhâng. Apa kèng parpancer, ya? Wah, empon, ya, sih. Acara perasaan. Acara perasaan. Kencang, jâ' Kè Musleh ma' merrè, Kè Musleh. Ya, punten, jâ' rèng kèng anu, curhat. Kèng curhat. Iya. Basa-basaghi bân ghulâ. Cè' sowap. Aduh, ya Allah. Allah. Empon tao, Ustaz. Sampèyan rèpot nyarè cop-cop nèk gede. Bâdâ cop-cop. Duh, arè, lambâ' angèn. Alhamdulillah. Yo, jhâ' pa-apa ngadhep, tan kok ta' majeng, ah. Amonyè, amonyè buk-grubuk. Yang kepetase nèka. Lah, dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto mènabi powasaan ka'dinto ajwadu, ajwada minar rihil mursalah. Lebbi lambâ' ketimbang angin yang berhembus. Nèka angin ta' dâteng. Nabi Muhammad nèka dhuli sakèng lambâ' mènonè. Oke. Ghun acarèta, empon jhâ' tèro. Empon. Anapa ma' ngoca' jhâ' tèro? Padâ ta' kèra mampu, jhâ'. Conto, parappa'na ta' andi' obâng, yâ, parappa'na ta' andi' obâng, pas bâdâ pangemmis dâteng. Pas adhâbu, "Empèyan aotang ghâllu ghi, ghulâ sè majârâna, ghulâ kèng cè' ta' andi' nèko." Bisa, yâ? Bisa. Jhâ' makè bâdâ paghi' ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal jârèya orèngnga. Mangkana bâdâ duwâna bhuju' jâ pon, Pa'. Kèng rèng bhuju' ka'dinto bâdâ è Mekkasân. Bhuju' rabbâ, jâ. Duwâna nga' nèka, jâ. Bismillahirrahmanirrahim, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bhunten ongghuwân. Ongghuwân, bhunten kan ghulâ ta' co-ngoco jâ, Pa'. La ghellâ' malolo. Nèka, apal mèya? Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika. Nah, ya, la, la. La jasaan jârèya la. Pèssè. Mèyan ma' ngoca', "Ma' pèssè kènè' sè èpènta kèya, ma' bâdâ pèssè rajâ, èpènta kabbhi." Anapa? Pèssè kènè' rajâ manfaatta. Bilâ? Mon bâdâ pangemmis, ro. Jârèya mèyan ta' kèra nyarè pèssè rajâ, pagghun nyarè pèssè kènè'. San la tadâ' pèssè kènè' pas ngoca' dâ' orèng, ah. Masa parkiran mèyan pas majâr 100.000. Oh, ta' kèra. Èpènta, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aduh, cocok mala-malan, ya. Mon pas mandhi ongghu lagghu', pas dâteng kabbhi pèssè kènè', pèssè rajâ. Padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pon, kita lanjut. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi bân malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Bagaimana caranya kita untuk na'-kana' ka'dinto malè kenceng kaangghuy maos Al-Qur'an? Bânnya' cara. Sampè' mangkèn èpabâdâ lomba-lomba, tao? Lomba hafalan, dua, tumbuh kembangnya pondok-pondok bân rumah-rumah tahfidz Qur'an. Kan èngghi, kan? Anapa ma' sanèka? Mon ta' sanèka, orèng na'-kana' ta' maca. Mangkana madrasah mangkèn juz 30, bânnè 30 juz, juz 30 dari Amma Yatasaalun sampè' ka bingkèng. Kodhu cokop, pon. Anapa? Jhâ' makè èocol nèng masyarakat ghân apal juz 30, ghâghâ, pon. Jhâ' rèng tarawiyan ghun di Alhakumut Takasur. Tabbat la marè. Surat favorit, Tabbat polana marè. Pon la Tabbat, pas ngoca', "Alhamdulillah, Tabbat." Jhâ' rèng san ollè lèma salam, pas entar ka jeddhing, akemmè abit. Apa kèng akemmè bâto, ghuru? San la para' Tabbat kalowar. Anapa Tabbat marè? Penutup kan, anu gini, favorit gini. Favoritan bân kulhu. Mon kulhu ta' rèng raka'at kedua, kèng mon Tabbat langsung marè gini kemana. Jhâ' rèng lèbur, kèng ta' napa tèmbhâng ta' tarawih. Kaulâ bân sampèyan tèmbhâng ta' tarawih. Dâremma sè orèng sè kencengnga ghâruwa. Entar ka masjid. Orèng sè kencengnga maos Qur'an, enga' mangkèn nèka, enga' mangkèn nèka. Mangkèn nèka para rabu èsalamettè enga' nèka, kaulâ bân sampèyan kèng niyat marammèya kabâdâ'ân. Nèka mon bâdâ pangajiân na'-kana' kènè' nèka pas senneng, polana nèka sabâdâ rèng wal-juwal. Ghuru, ah? Apa sakè ghuru, ah? Èngghi, kan? È lowar, kan? Bâdâ rèng wal-juwal. Jhât, aghâru jhât lè yara bân rèng wal-juwal, ghuru, jhât. Jhât napa sè èkalèburi ana'na? Kan mon pangajiân khusus muslimin ta' kèra bâdâ rèng wal-juwal, jhâ' ta' kèra mellè mon muslimin, ta. Palèng ghun nyarè roko' mon muslimat. Pentol mayu. Kadhâng kaduwâ'ân bân ana'na ro sempol mayu. Lah, ghuru, ah, bâdâ tep-keteppana sanèka, ghuru, ah. Jhâ' wa makè jhuko' èjuwâl. Ikan hias ghuru èjuwâl. Dhâddhi na'-kana' senneng. San pas rèng sanèka, oh, rèya parlona tang langghâr, oh, rèya parlona tang masjid. Dibunina pas kenceng sè ngajhiyâ Qur'an. Karna tanpa èpasanèka para rabu, berrâ' mangkèn. Kaangghuy makenceng alako kabhâghusân mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ. Bhender? Conto, Conto. Bhângkalan ka'dinto èpadhâddhi kottha sholawat, betul? Coba, "Selamat datang di bumi sholawat Kota Bangkalan." Kan sanèka, kan? Ka'dinto hasil ikhtiar dari hadrat almarhum Raden Kiai Haji Fakhril Asghar Linggi. Dhâddhi, adhâddhiyâgiyân Bangkalan dhâddhi kottha sholawat. Èbentuk majelis-majelis sholawat, ègagas. Pas bâdâ Fakhrmania, èngghi, pas bâdâ, ponapa nyamana, ghâdhuwânna Kè Karor, ponapa? Sallu Community. Oh, orèng lebur, wah, sholawat-sholawat. Adâ', wah, ollè sakonè' kes-orkes, ro. Ècapo' sholawat, dhân. Kan èngghi? Èngghi. Pas èman-ka'man lebur sholawat, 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 sholawat. Bhender, ghi, Bu, ghi? Lah, mon ta' sapanèka malarat, Bu. Èobâ'â asli panèka malarat. Padâ bân sanèka, nah. Islam nèka neng Indonesia èpaancor lèbât perrang, ta' kèra sukses. Mayu tarowan. Jhâreng Indonesia panèka Islam, Islam fanatik, Ka'. Ghuru makè ta' abhâjâng jhâ' rok-èrok Islam. Mayu koca'è Islam, mayu. Makè sè ta' abhâjâng neng tèng arè. Bhender? Bâh, tè-patèyan, fanatik lho Indonesia itu. Fanatik, ndak bisa. Ghuru mangkèn sè neng è kottha-kottha sè ta' apasa, ta' apasa, ghuru. Jhâ' koca'è Islam, jhâ'. Èrè'-rè' jhâ' la pola. Kèng dâ'remma carana marosak Islam nèka neng Indonesia? Tello' ghânèka. Dâ'remma carana? Rosak bu'-embu'en. Rosak dâ'remma, kè? Berri' aplikasi bâ' napa dâ' rowa sè èjhâbâ ka aplikasi ghânèka, dâlla kaloppaè sè adi'-adi' ana'na. Dua, lembaga pendidikan sè bâdâ neng è madrasah-madrasah, mosolla-mosolla, dâ'remma ghuruna sè ta' kencengnga ngajhâr. Tello', fitnah tokoh-tokoh agamanya, wis la, ancor dhibi' ghânèka. Langghâr la dâ' sè morok, madrasah la dâ' sè morok. Mangkèn nèka molaè, pon. Empèyan sadar ta' sadar molaè, pon. Conto, madrasah nèka mangkèn morèdda jhân sakonè', Ka'. Bhender. Para' sukses nèka, pon. Sè èkabânta Musleh panèka bânnè can Musleh, tapè adalah tokoh orientalis sè bâji' ka Islam, menyatakan begitu. Dhâddhi mangkèn kènto ampon para' sukses apa? Lah, ketika lembaga pendidikan Islam nèka morèd jhân sakonè', jhân sakonè', jhân sakonè', jhân sakonè', jhân sakonè', akhirnya apa yang terjadi? Mana bisa kita menegakkan disiplin dalam lembaga pendidikan bila morèdda sakonè'? Èancam morèdda ta' èpaongghâ'â. Ngoca' ta' arapa. Ongghâ ta' ongghâ la jhâ' iyâ jhâ' ghun madrasah. Bhender? Coba mon sakola'an sè non madrasah, non madrasah diniyah. Coba. Ada perhatian. Dhâddhi kemangkèn secara ta' langsung kaulâ bân sampèyan pon molaè, pon kena korban, pon. Kaulâ ta' bâji' ka TikTok, kaulâ andi' akun. Kèng mon nè'-binè', mon jhâ' ta' bâjâ koltong ro siaran langsung, arapa? Jhâ' koltong malem siaran langsung. Ma' tao mèyan, jhâ' kaulâ segghut nyongngo'. Èngghi molaè dhâri pangajiân kaulâ mokka' TikTok, arè siaran langsung. Kadhâng nè'-binè', ya Allah, abânta Madhurâ, arajâ kol sèttong. Apa kèng terro sè ramè ra dhiyâ rowa? Terima kasih bunganya, dhiyâ rowa. Terro ka rowa. Nèka mangkèn, èghâressa nèka, pon. Èghâbâyyaghi aplikasi, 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 di budina para rabu akhirnya peduli kepada itu. Ketika peduli kepada itu, kemudian kepada anak tidak peduli. Siapa yang akan melanjutkan ghu'-lagghu' sè morok ka Qur'an ka'dinto? Sèrè sè bhâkal alanjuttaghi ghu'-lagghu' sè maso' ka masjid ka'dinto? Mènabi bânnè ana' kaulâ bân sampèyan sè nè'-kènè' mangkèn sè ta' onèng napa nèka. Nèka ta' onèng jhâ' bâdâ acara napa. Entar ka kanto ghun mellèya pentol ghânèka. Kèng kaulâ senneng ketika ada anak kecil dilibatkan neng acara keagamaan neng apa nèka, berarti untuk 20, 30 tahun yang akan datang, na'-kana' ka'dinto pagghun yang akan melanjutkan. Kaulâ yakin lembaga pendidikan bân madrasah atau masjid sè bâdâ ka'dinto tetap berjalan sampai kapanpun. Amin. Nga' nèka, Ka', polè. Kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Pong-pong momentumnya ka'dinto teppa'. Enten, tenang, sakejjhâ' aghi'. Lè bârâmpa mennit, Bik? Ollè 45. Para' sajjhâm la, yu. Neng. Yâ, rono apa can sapi pidato. Mèka kaulâ marèn sajjhâm kodhu toron karena perjalanan 3 jam ka roma. Wah, jhâ' ta' bâjâ dâpa' ka roma. Iyâ, bân lagghu' tadâ' apa lako. Kaulâ sobbhu morok lagghu'. Dingngaghi, morok kaulâ pagghun. Makè santrè molè compo' morok ka masyarakat, nèng è masjid nèka compo' morok kaulâ. Sobbhu ghi' morok. Ghellâ' nèka YouTuber tao. YouTuber nèka dâri Jember, dâri Bondowoso nèka. Nèka. Èonjhâng ka kanto, jâ. Kaulâ takerjhât, ma' YouTuber roma padâ dinna' kabbhi, jâ. Èonjhâng ka Jung Pèrèng, masyaallah, sakalangkong. Nèka tao ghellâ', nèka dâpa' ghu-lagghu ghellâ'. Tèdungnge roma arè ghellâ'. Patabâri kopi dâ' sandhâ. Yâ kan la dua marhala, Ka'. Jâ' dâri Jember nèka ollè, kan ternyata kowat nèka. Bhunten apa asa' iku. Fuh, ya Allah. YouTuber Tesaktir itu. Wan, nah, lastarè. Akhirnya, kaulâ mator ka panjhennengngan. Sènga' ghi, embiyan nèka mènabi momondhuk pottrana, pondhuk ka Syekhona Kholil, ka Nurul Kholil, ka kamma, pondhuk-pondhuk kantowan. Èdingngaghi. Empiyan jangan terlalu ideal. Bâ'ân, Cong, mon mondhuk dâ' issa, Cong, kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ, kodhu tao rèya. Ella. Ghân kenceng pondhuk la, alhamdulillah. Terlalu banyak aturan empiyan di budi na'-kana' pahambur. Oh, jhâ' la pondhuk lènjhâng ajâ bâgi kodhu rèya, kodhu rèya. Molèya wae ko. Bhender, bhender. Ya, parkara nèng è kassa ompama, ta' langkong, lennun. Parkara nèng è pondhuk ternyata pottrana sampèyan pas temmo alhamdulillah pèlak maca kètab. Alhamdulillah. Parkara bâgi la ta' pèlak maca kètab, empiyan la sokkorè, anapa? Salamet pottrana empiyan aon-taon bâdâ è pondhuk, asolat berjamaah, bisa atahajjud, bisa kegiatan nga' nèka la ghânjhârân ènto' ghânèka pon. Ghân ghânèka bhâi la ta' nèng porop dinapa. Ojo orèng paham, bâ'na ma' pas ta' tao, ta' padâ bân rowa. Ella, ta' padâ otakka orèng. Èngghi, kan? Èpabintanga bâlâjhâr kabbhi, napa? Kalowar dâri pondhuk èpadhâddhi kèyaè kabbhi, èpadhâddhi kèyaè kabbhi. Sèra santrèna? Kaulâ santrè, sènga' engko' ta' andi' tojjhuwân bâ'na èpadhâddhi kèyaè, Cong, tako' dâ' santrèna can kaulâ. Mbâ' jârèya dhâddhi pegawai dâ' iyâ kaulâ. Dhâddhi pengusaha, la dhâddhi pejabat otabâ napa. Sè penting amanfaat bân dhâr-bhâjhrâ'â nèng masyarakat. Amin. Èngghi. Dhâddhi napa bhâi? Noro' Pak Kalèbun ya ghâbây kapal. Kaulâ cè' anu, kaulâ kasambu' kaulâ. Jhâ' Kalèbun tokang ghâbây kapal. Kan biyasana PT napa ghuru Pak Kalèbun, mon nèng pamarènta ghuru, sè tokang ghâbây kapal ghuru. Ah, iya itu. Èpakala bân Pak Kalèbun. Jhâ' ta' potongan, Pak. Ah, dia ghâbây kapal. Jhâ' monyèna ghi' buru sekian M, sekian M. Bârâmpa arghâna Pak Bun can kaulâ, tang ko' mè' padâ bân arghâna motor. Pas 21 M, ya. Aku. 21 M, kata apa pèssè 21 M? Ya Allah, can kaulâ. Duh, cè' lebur kaulâ, Pak Bun. Nèka mon parèng Madhurâ nga' nèka, kreatif itu namanya. Jhâ' malolo ngarep dhâddhi pegawai. Pegawai la pelengngen nèng pamarènta sè ngangkat la. Ghuru mon bâdâ wisuda, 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 wisuda. Ghuru pelengngen, ghuru calon nganggur, ghuru. Mon kreatif nga' nèka menciptakan pekerjaan, lapangan pekerjaan sendiri, nèka. Jhâ' gengsi, lakona apa'a bhâi. Mangkat dâri bâbâ, coba dhâddhi jhurâghân. Jhâ' dhâddhi jhurâghân lako ka orèng ghâllu. Abâssaghi carana lako. Pur, nyaman step by step. Syai'an fa syai'an. Gitu kan? Setahap demi setahap. Musleh nèka sanggup dhâddhi tokang pidato lambâ'. Enten. Adâ' ta' tao. Ma' onèng, mèyan. Ya, mon la segghut. Padahal makalèpon bilangan, ghu tao aghâbây ngakènè kèya. Ijâ la segghut. Ètemmo. Oh, la, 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 bocor mon padâ iyâ. Yâ, udah nèka. Padahal empèyan nokangè. Ba, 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 ba. Ma' mèrèng rè, kok. Mon ka ghulâ pagghun loros. Yâ, ta' tao. Mon tokang ètemmo. Mèrèng rè. Dâ' iyâ. Mèrèng rè, kok. Padahal, yâ, padahal tokang cokor, ghuru, kan. Palèng berrâ' nè nyokor tokang cokor. Bapa' maè padâ iyâ, kok. Yâ, neng-neng ra. Sampèyan ma' cokor ka engko' kakè. Yâ, jhâ' mon cokor binè dâ' iyâ, neng-neng mon cokor mara bâcaan engko'. Mon ta' cocok, entar ka laènna. Apidato è dâlemma kèyaè tokang pidato, kan ngètèk, yâ. Polana padâ tokang pidato dâri kan. Èngghi, kan? Heeh. Pokon pottrana sampèyan du'aaghi mandhâr bhâjrâ'â. Amin. Kèng mon terro bhâjrâ'â, mon nyarè èlmo, syarat nèka tello'. Terro nènga. Dzillatil 'aisy, dzillatin nafsi, wa dhiqil 'aisy, wa khidmatil ulama. Nèka dhâbuna Imam Syafi'i. Bukkal status sosialnya, makè la dhâddhi bhindhârâ, lora, bukkal ghâllu mon nyarè èlmo, buwâng ghâllu. Kala' ghu'-lagghu'. Dua, mellas neng pondhuk. Tello', ngabdi ka ghuruna. Pon, aflah ghânèka pon. Bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Mon neng pondhuk panèka ghi' nyambi titel, ghi' nyambi status sosial, engko' rè ana'na kalèbun, engko' rè ana'na juragan, ta' bisa. Dâpa' ka pondhuk paghi' nyambi haddam. Sè tokang sessana rèya, tokang malarat, malarat, malarat. Dhâddhi usaha mellas. Kèng mangkèn nèka na'-kana' sè mellas nèka malarat, ampon. Mon lambâ' nèka mon na'-kana' mondhuk nèka ta' nyambi bhântal. Pas mangkat. Jhâ' mangkèn bhântal guling nyambi. Bhântal biyasa nyambi. Bhender? Bâdâ polè. Apa ro kasor lipat nyambi. Entara tèdung, jhâ'. Èngghi, bhender, èngghi? Lah, ghuru mon ghi' ta' èlang, ghuru berarti santrè anyar. Mon segghut maèlang, ghuru la laju. Bânnè èlang, maèlang, artèna dhin na'-kana' rowa kala mènakan. Bâk sadhâjâ ghuru. Dhâddhi, empèyan jhâ' neng pondhuk nèka jhât kodhu mellas. Dhâddhi, pottrana sampèyan mon mellas neng pondhuk, empèyan jhâ' pas ngoca', "Dhu, Na', ma' cè' mellas." Mellas. Jhâ' rèng ghulâ bân empèyan bhâi noro' mattowa mellas. Bâh, noro' mattowa nèka mellas, jhâ' neng romana mattowa. Sè jhâ' neppa' ghulâ lambâ', mon rèng-orèng noro' orèng makè ajâm èsaghu, berarti jârèya tuan rumah kèya, ko. Ajâm makè nè tuan rumah. Dhâddhi mon ghulâ noro' mattowa, berarti makè ajâm mattowa, ghâruwa tuan rumah, ghâruwa. Berarti ghuru mattowa kèya rè kan. Masa nèka, sabâb mon ajâmma mattowa panèka pas èpentong. Ètondhung mangkè mantona. Jelas, ghi? Èngghi, padâ saja, ghi, makè manon mattowa jhâ' buru-buru. Èpentong, mangkana ghânèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan mellas lambâ'. Yâ, laonan jhâ' rèng Nabbhi Muhammad step by step kèya. Sampè' dâlla 23 taon dhâddhi nabbhi, sampè' dâlla padâ Fathu Mekkah, penaklukan kota Mekkah, juga step by step. Pas buru terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Dhâddhi engko' sè tema samporna, Muhammad, dâ' ka aghâmana bâ'na. Orèng nè mon samporna, marè, pon. Mon la samporna, marè, pon. Pas sèdhâ kènè. Pas sèdhâ. Dhâddhi, empèyan dhâr ghi' ta' samporna, mèlè ghi' lanjhâng omor. Jhâ' aromasa samporna, empèyan. Tako' ca'èpon Abu Yazid Muhammad, sapa orèng sè aromasa la dâpa', berarti ro ghi' ta' mangkat. Kan bâdâ orèng, sapa orèng sè aromasa la dâpa', la dâpa' èko, berarti ro ghi' ta', fa innahu lam yabda, ghi' ta' berangkat, rowa. Dhâddhi kan bâdâ orèng aromasa engko' la dâpa' èko. Bâdâ istilah dân kaulâ, menjadi baik itu baik, berusaha baik itu baik. Yang tidak baik itu apa? Merasa lebih baik daripada orang lain. Itu yang tidak baik. Jhâ' lo aromasa lebih bagus bân orèng laèn, tapè bâ'-abâ'ân pagghât abâ' kènto ghi' berusaha untuk lebih baik. Hati-hati, malem 20 ka bingkèng. Karena nèka malem 20 dâ' bingkèng ka'dinto para rabu. Nèka mon bânnya' dhâbu dâri ulama ka'dinto. bhâghussa ka'dinto. Mon teppa' ka Lailatul Qadar, ètèkel lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 bulân, tapè jhubâ'ân jhughân 1000 bulân. Polana ka'dinto jhughân. Ghulâ ri'-bâri'ân sempat berbincang-bincang tèngghi sareng sala sèttong Habib dâri Yaman. Ghulâ mator bahwa nèng è dâlem Asyhuril Hurum, Asyhuril Hurum, sè bâdâ kalimat, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah," kassa', bâdâ kalimat, "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Dhâddhi nèng Asyhuril Hurum, lân Takèpè', lân Rè Rajâ, lân Muharram, lân Rejjeb. Nèka jâèpon kabhâghusânna nèka ètèkel, dilipat ganda. Dhâbuna beliau, bânnè ghun kabhâghusânna malolo, makè kajhubâ'ânna jhughân dilipat gandakan. Puh, ma' berrâ' rè can ghulâ. Pas ghulâ mator. Kadhi ponapa Sidi mènabi kèng bhâsa Arab? Kadhi ponapa Sidi mènabi lân Ramadan? Lân Ramadan polè, ya sara'an polè, kok. Kan mangkèn kan ètèkel, Pak. Kelakuan bagus kan dilipat gandakan. Al hasanatu fi, ay fi Ramadan, ka alfi hasanatin fi ma siwa. Kan sènèka. Sèttong kabhâghusân è bulân Ramadan mon èkalako, padâ bân 1000 kabhâghusân nèng lowarra lân Ramadan. Dhâddhi makè kajhubâ'ânna sènga'. Mangkana sampèyan ta' napa makè ngoca', "Eh, jhâ' bhânta orèng, pasa'an. Dântè' lân sabâl bhâi." Dina ghâllu, niyat, niyat ghâllu. Maksudnya karena mon la terbiasa, terbiasa sampèyan è bulân Ramadan nèka ta' bhânta orèng, pola terros ka bulân Sabâl lân Takèpè' pas noro' ta' bhânta orèng. Padâ bân sanèka tako' ka ngandung, ro, kè. Eh, ngandung. Pon parman ngandung, ro. Pas bâdâ rèng celleng, pas ngoca', "Aro ma' cè' celleng, iyâ." Aduh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Salamet, Ghustè. Salamet, Ghustè. Ter ta' celleng, ah. Celleng konèng, rè apa ca'na panembu'en. Bânnè bacaan rasana orèng. Duh, malah. La bâdâ bhâi. Padâ bân rowa, padâ bân bayi mon lempo, pas orèng dâteng pas ngoca', "Duh, bayina, ma' cè' korossa." Ta' èkabâlâ cè' lempona, polana tako' ècapo' anu, can. Apa capo' apa, yu? Oh, ain. Bhender jârèya, yu, capo' ain. Wal ainu haqqun, ain nèka bhender jâ' pagghun bâdâ. Kèng mon terro anu, sampèyan nèro rèng Mekkah ro, yu. Napa rèng Mekkah? Mon bâdâ ponapa? Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah. La, ghâruwa nolak penyakit ain. Bâdâ sè cè' lanjhângnga. "Hassantukum bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abada, wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Lanjhâng ghâllu jârèya. Sè ghi' buru jârèya nyaman. Masya Allah. Sip. Bâdâ colo' nyaman, colo' ain. Colo' Musleh ompamana andi' colo' ain. Ro mon mojhi orèng ghering, Pak. Jâwâb Habib Abdul Qadir bin Said Ba'bud. Bâdâ orèng ngebbhur aèng, jâ, mon ibaratnya, ngebbhur aèng, pas ta' ghellem, ta' ghellem kalowar. Pas èngolokaghi colo' aèng. Soro ngoca', "Duh, ma' cè' ghâlina iku." Dhâddhi pas ngoca', "Duh, ma' cè' ghâlina." Tebbus, Pak. Ècapo' colo' aèng. Tapè ghu ètemmo ghi' bâdâ merek ghi' colo' aèng, gitu. Dhâddhi sè nyaman sampèyan kambi ka ana'na ghuru, mon cerdas, cerdas ghuru, mon nyalem orèng tako' mè' pas palang. Ghi' gini, Masya Allah. Iyâ la, sip. La, la modâ jârèya la. Apa kamala-malan jâ' modâna. Apal kabbhi, mon ta' apal ghânèka kèng sara ghâllu. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mon 11 la, yo. Ghulâ dâpa' kol 2 dâggi' rè. Oke. Semoga kita bertemu kembali. Ghulâ bân Pa' Kalèbun Jung Pèrèng, èonjhâng polè taon dâteng, èng sabâ' è balai, ya. Hah? Taon jhungadhân. È balai. Mangkèn kanto. Ka balai polè. Ah, cocok ka balai. Èngghi, èngghi, taon dâteng bi' ghulâ èberri' tangghâl 15, malem 15. Mangkèn kan malem 16, konot kan? Dhâddhi, anu, kacè' samalem. Nah, èngghi. Marè, marè berri' bi' ghulâ, pon. Ghi, ghi, Bu. Hah? Ghi. Ma' bisa ngonjhâng sampèyan, ghi. Can abit, mon pasa'an enten ta' abit. Jhâ' rèng ta' ngonjhâng mon pasa'an. Ta' patè bâdâ rèng ngonjhâng mon pasa'an. Ta' patè sapa sè nangghâ pangajiân mon bânnè masjid, Mas. Kecuali kènè' rèng teng dâteng Jakarta, ghâruwa bâdâ buka bersama, buru bâdâ. Mon nemmo. Oh, mon di luarna Ramadan, ya full. Alako polè. Full, torè, du'a. Mandhâr sehat kabbhi. Mandhâr lanjhâng omor. Rejekkèna lancar, barokah. To-potona dhâddhi rèng molja. Bân malar moghâ tekka hajhâddhâ. Masjid ka'dinto dhâr sajâna ma'mur. Kaulâ ajunan dhâri bâdâ pa' polè ka Ramadan bhâkal dâteng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر المبارك من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا فيه من الأشقياء المردودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.